Ilulissani angutit ikorfartoqatigiiffiat pilersinneqarsimavoq. Tassungalu tunngatillugu pilersitsinermi peqataasoq Nukannguaq Johansen apersorparput. Tassa siullermik erseqqissaatigissavara angutit taanna ikorfartoqatigiiffiat peqatigiiffioqanngilaq siulersuisoqaranilu. Tassa imannak eqqarsaataavoq Nuumminngaanniit tikittuarnikuuvoq aallartitsiartortumik. Taannalu sineriak tamaat angalaarfigaa avannaaniit Upernavimminngaanniit kujammut tamaat. Taavalu novembarip 17-ianni maani aallartitsimmat peqataavugut. Inuit ajoraluartumik ikikkaluartut kisianni imaqaruttormat naammaginartumik taasariaqarpoq kisianni soorunalimi angutinut ikorfartoqatigiiffik taanna amerlanerusariaqaraluarpoq inuit takkussinnaanerat. Pilersinneqarpoq soorlu oqariartunga peqatigiiffiunngitsutut. Angutinut annerusumik, tassami angutaannarnut ingerlasuuvoq aammalu tassani ingerlasarnermi angutit qamani ilormiutik immaqa qangali anisittarsimanngisatit imaluunniit anisinnik sapilikkatit oqaloqatiginnissinnaanermullu oqilisaatitut taanna aallartinnikuuvoq. Qanoq ingerlanneqartarpa aamma sumi ingerlanneqartarpa? Juullip tungaanut sisamanngornerit tamaasa nalunaaqutaq arfineq-marlunni qulit qeqqata tungaanut illumiut 8-mi ingerlanneqartarpoq. Tassa angutit kikkuugaluartut qujanassaqaat takkuttarunik, peqqittuugunik, naammaannarunik tassa tamaasa angutit atorfissaqartippagut tappikani katerisimaartarnitsinni. Illit aallartinneraninngaanniit peqataavutit, massakkumut peqataasarnerit qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Tassa uannut sunniuteqartorujuuvoq aamma assorujuk iluaqutigaara inuttut, tassami eqqartueqatigiinneq, tapersersoqatigiinneq sunaluunniit nukittunerusarmat. Inuit arlaqanngikkaluarluta piffissaq taanna 2,5 time atortagarput. Tassa marloriassuugut sisamanngorpat aatsaat aappassaanissuugut. Tassa ukunani siullerni malugisinnaavara qanoq iluaqutaatigisoq angutinut. Aammalu qujanartumik inuit takkukkami aamma ilimaginngisat taamaammat imaqarluarpoq taakkulu aamma iluarisimaqaat. Tassami tamatta iluarisimaqaarput taamanna aallartitsisoqarsimanera. Taamatut eqqartukkasi avammut ingerlaqqinneq ajorput. Tassa nipingajussimatittaavugut tappikanikkaangatta tamatsinni tassa taanna pisussaaffilerneqarnikuuvugut, taanna atorneqassanngivit tassa, qanoq oqassaanga, nipingajussimatittaaneq annertuumik sakkortuumillu taanna piumasaqaataavoq. Tassa neriuutigiinnassavara maani Ilulissani angutit amerlanerusut sapernatit aammalu sapiunatit tappikunga takkuttarnissaat aamma ikikkaluarluta imaqarluartarmat qularutiginngilara angutinut iluaqutaajumaartut tamanna. Ilaquttakka sinerissamiittut, anaanakkukka Kangaatsiamiittut, juullisiorluarnissaannik kissaappakka. Ukiumullu taama iserluarnissaannik kissaallugit. Ilaquttakka sinerissamiittut, tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqqaakka. Bye bye-erniakkit. Bye bye. Bye bye. Qatanngutsorpassuit sinerissamiipput. Angajullertarput ukiarmi 80-iliigami aamma tullera aqqalua 70-ilisussaammat iluatsillugu taamaallugu pilluaqquniarput tamaasa. Avannaani ilaqutarpassuakka. Qujanaq. 1964 aggustip 11-ianni Ilulissani katersortarfik atoqqaartinneqarsimavoq massakkullu malunnaatilimmik alliniarneqalerluni. Oqaluttuassartaa tusaqqaalaarallartigu. Tassa 1964 aggustip isikkoqarnerani atoqqaartinneqarsimavoq. Taamanikkut eqqaamavallaanngilaq uanga immaqa aappaaniani aatsaat iluamik imaattorpara, 65-imiusimassooq. Kunngigaluatta nukaraluatta tikeraartoq biilertuuffiimi akku tamanikkut eqqaamaqqinnaarpara. Fari Chemnitz tamanikkut allattaasimagami, allassimavaa tamanikkut atoqqaartinneqarmat, prinsesse Benthitta atoqqaartitseqataasimasoq. Allakkaminnik eqqaasimavaa inequilluinnarlugu. Tassa massakkumut peqatigiiffittut ingerlavoq. Soormita? Aa, tassa taamanili peqatigiiffittut siullermik aallartikkami avammumi ateqarsimagaluarpoq. Massakkut katersortarfiutileqatigiittut ingerlavoq peqatigiiffittut. Ukiut taakku 14-imi ukiut 50-inngortorsiorpagut. Taamanikkullu tassa ilaasortarpassuaqartarsimavoq. Allattuaapput tamakku tamarmik allattuaatigivagut qujanartumik taakku tammarsimannginnamik. Isigiinnarlugu qanoq suliassakitsuttut takorloornartaraluarpoq. Kisianni peqataaffigilerlugu malunnarpoq suliassat annertulaartorujussuusut. Uanga aatsaat 2013-imi ilannguteqqikkama, ilanngukkama. Tassani iggavik allisimavarput, allivarput, allilaarparput. Kisiannimi inuttulaarluni. Taavalu aamma iluani amiinerit assigiinngitsut. Aaqqitassat assigiinngitsorpassuit. Aaqqinniakkat. Ilaatigut piuminaattut annertuut sanasunut imaluunniit rujorilerisunut taakkua suliassiissutigisarpagut. Atuisartut ilaasa mikigilersornikuugamikku. Taava taanna aallorniutigalugu 2015-imiunnguatsiarpoq. Aallartipparput qinnuteqaatit assigiinngitsut. Tassa massakkumut tamarmik akuerineqareerlutik suliarinerat aallartippoq. Tassa aggertut tamarmik ilaasortanngorusuttarput. Massakkumut 400 tungaanut ilaasortaarpugut. 400-unngilatsiarpoq unerpoq eqqaamanerlunngikkukku. Tassuunakkut ajornartorsiuteqanngilagut ilaasortaqarniarnerup tungaatigut. Aammalu tapersersuippassuit sinerissaminngaanniit takkuttartut tapersersuisorpassuusarput. Taavami ilaasortat kisimik atuisuutigisarpisigit? Naaggaluunniit, massakkut ukiut kingulliit marluk sinerissaminngaanniit illoqarfinni allaninngaanniit takkuttoqartalernikuuvoq. Taava peqatigiiffiit, suliffeqarfiit, assigiinngitsorpassuit massakkut atorpaat, atortarpaat qujanartumik. Ilaanni ajornartorsiutiginngilarput taanna atorneqarniarnera, atorniarneqartarnera. Ilaatigut qaleriiaartaraluarput. Allatut ajornartumik ilai itigartittariaqartarpugut amerluallaaraangata. Una allilerneqarnissaa qanoq aningaasalersorneqarniarpa? Tamakku tamarmik piareerput. Akuersissutaareerput tamarmik. Qujanartumik. Ernumanartoqanngilaq tassuunakkut. Kisianni ukiut kingulliit 2005-iminngaanniit siulersuisunngorsimasut taakku alaakkaasorujussuupput massakkut. Aamma neriuppunga suli ingerlalluallasut taakku utoqqaannginnami uanga utoqqaligama massakkut nalorninarsigaanni. Kaammattuisinnaavit? Kaammattuisoqarsinnaava? Tassa kaammattuuteqarsinnaakuttorpunga kikkulluunniit piumasut takanna siulersuisunut qinigassanngortissinnaakuttorpunga. Sinerissami ilaquttagut, ilaquttakka, minnerunngitsumik Ilimanamiittut meerannguakka, angaaralu, angaarpassuakka sinerissamiittut ajaakkalu, inuulluaqqorusuppakka, illortaarpassuakkalu, juullimi pilluaritsi. Aappilittumi anaanakkut, akkaakkut, taavalu angaakkukka, Topi, Umaamineq, juullisalernissaannik kitsaappakka. Tassa sinerissami ilisarisimasakka aammalu ilaquttagut aammalu sinerissami utoqqaat peqatigiiffii, Ilulissani utoqqaat peqatigiiffia sinnerlugu tamaasa juullisiorluarnissaanik kissaallugit pilluaqquagut. Tassa aamma Innaarsunni ilaquttagut pilluaqquttoorpakka. Ataasiakkaarlugit taajunngikkaluarlugit sinerissami tamaasa pilluaqquttoorpakka ilisarisimasakka. Upernavimmiittut taava nunaqarfinni ilaquttakka tamaasa juullisiorluarnissaannik kitsaappakka. Taava sinerissami allat nalunngisakka tamaasa. Pingasunngornermi novembarip 30-ani Qaqortumi persuarsiornartumik pisoqarpoq. Tassalu Royal Arctic Linep nunaqarfinnut pajuttaatissaa Minik Arctica atserneqarmat. Atsiisoqarmat peqataavugut. Sinerissamiit Qaqortumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuannaarutigalugu Minik Arcticap atserneqarnera ullumi persuarsiutigissavarput. Minik Arctica umiarsuarni anginerpaajunngilaq. Tikittagassaminulli annertuumik pingaaruteqarpoq. Minik Arcticami sinnattunik nassataqarami. Tassalu ineriartornissamut periarfissanut pissutsinullu nutaanut sinnattut takorluukkallu. Sinnattut nukittoqutigivaat ullumimiit siunissamut aqqutissiuussisaramik. Royal Arctic Linemiillu nuannaarutigivarput tassunga aqqutissiuusseqataasinnaagatta. Minik Arctica ullumi Qaqortumi kuisissaaq. Taannalu piviusunngortinniarlugu sulisimasunut tamanut qujarusuppunga. Minik Arcticap maaniinnerata takutippaa sinnattut neriuutillu piviusunngortinneqarsinnaasut. Piumassuseq sulinerlu aqqutissiuussisartoq. Royal Arctic Line sinnerlugu Minik Arctica innuttaasalu siunissami angalalluarnissaanik kissaappakka. Maanna Minik Arcticamik atsiisussamut Susanne Christensenimut mikrofoni tunniuppara. Qujanaq. Taalliortorsuatta, eriniortorsuattalu, Jonathan Petersenip taalliaa Nuna asiilasooq issualaarniarpara, versit aappaan. Nuannersoqaqaaq angallavigigaanni tamaat sineriak avannamut kujammullu inunnik naapitsiffik nunaqarfinnillu uninngavissalik. Atsertippakkit Minik Arctica. Jeg døber dig Minik Arctica. Inuttaatit piginnittutsillu ajunnginnerpaamik kissaappassi. Angalalluarisi. God vind til dig, din besætning og dine ejere. En, to, tre! Nuanneqaaq maani peqatagama. Aamma ilaqaqigami. Sila nittaraluarpoq, qiianaraluarpoq kisianni aamma nuannernermi. Aamma Ilulissanut assorujussuaq kaajeqarami. Pittuataateqaatigut. Suli nuannernagu naggaatigut qajattoorami. Assorujussuaq nuannerpoq. Issi malinnaarnaarpoq kalattoorneq siuliani nuannersarnermi. Aamma kisianni nalunanngilaq inuit assut nuannersartut. Nalunaavinngilaq taanna. Kisianni umiarsuaq Ilulissanut annarpara. Neriuppunga aamma atorluarumaartoq. Nuanneqaaq torrak. Sunartaa soorlu alutoriviuk? Allaanerusutut isikkeqarama. Taavalu kusanarluni. Ila. Nunaqarfinni angallassartissaasoq immaqa illit aamma ilaasarimaarputit? Immaqa ilaanni arlaajumaarpugut, ilaajumaarpugut. Misilissuarput ilaasinnaanerluta. Atsiinermik peqataareernikuusi siornatigut? Aatsaat siullermik peqataavunga. Qanoq ippa? Assut alutornarpoq, tamakkuninnga takuneq ajorluni. Nuanneqaaq. Umiarsuaq Minik Arktika, qanoq, mikinerpit anginerpit? Assut eqqumiigivara, oqarpunga qanoruna ittoq umiarsuaq. Aqua anginermillu una siua pukkittukujuulluni. Ia, kisianni alutornaqaaq. Neriuppugut tassa tikeqattaartut amigaateqartinnaveersaarluta. Ilumut. Qaqortumi juullilernerani niuffatsitsisarneq ukiut 25 matuma siorna aallartinneqarpoq. Tamanna malunnartinniarlugu tallimanngornermi decembarip aappaani Qaqortup katersortarfiani tuniniaasoqarnerani malinnaavugut. Arnat sisamaavugut aallartittugut juulimarkimi 1991-imi. Taamanikkut atuarfiup aulaani juulimarkeeqqaarpugut arnat sisamaalluta. Taava ukioq manna ukiut 25 anguagut. Kiamun isumassarsiaa? Isumaqarpunga kammalaatima uku arlaasa. Taava taakkua uanga ilaserimmannga taamani ilannguppunga. Perusoqalunga naaggaanngilanga. Taamani saqqummersitseqqaarnersi eqqaamasat qanoq ippat? Taamanikkut eqqaamavara atuarfiup aulaani amerlanngilagut, inerujussuuvoq, sisamaannaavugut, inerujussuuvoq, ini angeqaaq. Mamarivit? Pitsi, ukiut 25 matuma siorna illit aamma aallartitseqataavutit. Eqqaamavit taamani ukiut 25 matuma siorna suna saqqummersinnerlugu? Eqqaamasakka immaqa ukuunerup juullimi mamartukujuit, suusimassappat aamma taamani. Mersikkat, mersikkat assigiinngitsut. Allaanerujussuupput massakkuminngaanniit taamani akiliiniarnikuusakka. Qanoq isillugu isumassarsiarivisi? Takusarlugit soorlu arnarporujussuit assassertartut juullip tungaanut. Assassertarput kusanartuleertarput. Taava ilaqutaminnut kammalaatiminnut tunniuttarpaat. Taava kisianni pilerinartillugu illoqarfimmi aamma inunnut allanut soorlu piserusuttunut saqqummerlutik akiliiniarfeqarnissaa taamaasilluta aallartinnikuuarput taamani. Uanga niuernermi ilinniarfimmi misileeqqaarpunga immaqa ukiut tallimat arfinillit. Matuma siornatigut. Ullumikkut iluatsitsillunga maani aamma akuuvunga assassullammassuarnut. Suut illit saqqummersinnerusarpigit? Uanga immaqa oqarsinnaavunga spiritualiunerusut inngilikortit, inngilillu assiliaaqqallu. Inuit nuannarilluartartorujussuugaat tamakku. Taamani aallartikkassat sunaanerippat, nerisassartaqarpat? Naamik, assassugaannaaviupput. Taakku arnat sisamaassut assassugaannaavitsinni pisiassaqartitsivugut. Pisiniarfinni pisiarineqarsinnaanngitsut juullimut tunissutissaqqissut. Assassugaannaavii, nissiakkat, nuersakkat. Taava aatsaat ukiut kingullertigut nerisassat ila ilanngussuuttagut. Eqqaamassuagaarput ujarniarpara 1992-imi nutaanik ilaqalerluta tuniniaagami nammineq iffiukkamini iffianik, uuma iffia kissalaartoq uappuujarniarpara taamani maamma.